Массаьрга мер салам-маршалла ду. Бисмиллах. Тахана вай балерина кхача, иза джейпалгаш, хингалаш ду. Вайца дӀаяханчу программашкахь санна а дакъа лоцуш ду зудабераш: Марха, Айша, Ирса, Хедишт, ткъа керла декъашхо ю вай, иза Дагмар. Марша йогӀийла хьо, Дагмар. Вай тахана балеринчу кхачан юкъахьа чӀепалг, хингал, цу шиннах къаьстина хьуна дукха дезарг? ЧӀепалг ю суна дукха дезаш. Эхь цкъа а диний ахь? Ца дина. Тахана Ӏама хьожур ю-кх сан сайн. Дала мукъалахь. Цкъа аса дуьххьара цхьа чӀепалг, цхьа хингал дӀагойтур ду шуна, цул тӀаьхьа шу шайга дойтур ду. Дала мукъалахь. Куьйгий доьзур ду и гӀуллакх. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал. Цкъа вай дуьххьара иштта бод кечбо. Хьакха а бина садоуьйтина вай, юха а кепаш бина садоуьйтина вай хӀокхуьнга. Аса сайн хох алсам деза дера. Вайн бӀаьстан юьхь ю, соьнал денъелла вайн, цундела шорта хох болу, цхьа жимма бен кӀал дан ца йоьлла. Хьажал, хӀинца тӀе муха кочу иза. Аса цкъа дӀагойту шуна, тӀаьхьа шай шаьш дечу хенахь Ӏийма. Иштта гӀарчӀ хьан юкъ юй? Ю. ХӀинца хьажал. Ас ечу хенахь гойтуш йоцуш, айса ечу хенахь муха ду. ХӀинца ас хӀара хьалюьзий-кх, милла ша хӀокхуза йисте вахьюьллу ас. Юха хӀара керланиг хьаоьцу иштта ю. Ас хӀара ечу юкъана хӀокхо са ма до. 5 минот хуьлий, 4 минот хуьлий, 7 минот хуьлий, башхалла а яц, хьайн дехьа-сехьа волчу юкъана. Юха цо садоьӀанчул тӀаьхьа, юха хӀокху юьхьера айса охьатаӀийнарг, юха хьаболу, хьаболу. Цундела вай хӀинца садоӀуш Ӏан йиш яц. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Юкъера ара тоттур ю вай хӀара гӀуллакх. Иштта. Юха коча. Дам юьхьанца дукха хӀума леладо аьлчи, дӀа ца латийта хӀара. ДӀа ца латийта, хьуна атта а хилийта. Луучун охку лело йиш ю, луучо пӀелгаш царна дӀанисо йиш ю. Иштта куьйга охьатаӀо йиш ю, башхалла а яц. Кхера оьшуш дац хӀокхунах. Цкъа вон нисо ю, тӀаьхьа дика нисо ю. Аша Ӏамар, шуна Ӏамар дукха сих-сих, сих-сих. О, самукъадаккха, да-нана цӀа догӀуш сих чӀепалг тасий. Церан самукъадаккха, хингал де, уьш тӀаккха цецвуьй бу, хьаша хьан дела. Мел говза яа ма яха оцу йоӀана эр ду, хазахетар ду, хьеший баьхкича чӀепалго, хингало адам тӀера доккху. Хьаша тӀера ваккха гуттар жижигаш ма ца лаьтта нахехь. Цхьаверг-м хӀинца жижиг ца даа де маьӀ везаш хуьлу. ХӀинца вай охкуца гойту хьуна, хьажа, сихло, сихло хилийта. Бисмиллах. Эхь, охку тӀогӀа коччу заманчохь хьуна хьайна хаа деза, хӀинца аса дам дӀадоккху шуна, дина шуна хьала дукха лелий, хӀинца дӀадоккху. Хьажа, Марха. Вай, мел хаза нисделла вай. Юха, иштта. Дуьллуш гойтур ю-кх вай хӀара. ХӀинца хьовсуш вай хӀара тӀедуьллу шуна. ЧӀепалг тӀедуьллу вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Каши? Хьажа, иштта хаза даттелла кхунна шу чӀепалг. МашаАллах. ХӀинца, Дагман, и датталуш хьаэца. ДӀало, Марха, Дагман. Шинна а куьйга, шинна а куьйга, шинна а куьйга вадел. Юкъ жима дӀай-схьай а ву, хьан, хьайн иза де ма езий, хьайн луъар карча а еш, кхера а ца кхоьжу. Ара чу ма ти, чуьра ара тата бод. ХӀаъ, хӀаъ, иштта. ХӀаъ, хӀаъ, нийса ду. Чуьра ара тата. ХӀинца хьаэца хьайн кӀалд. Шийла. ХӀаъ, юххе хьой, хӀаъ, иштта юххе хьой. Цхьа кхо Ӏаьрга йиллал хьайна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ма мерза хир ду хьайна, дуьххьара деш долу чӀепалг. Мерза ца хуьлийла а ма дац. ХӀаъ, иштта. ХӀинца тӀегулъел ас, тӀегулъе муха елла? Лаахь, сехьаш, дехьаш, иштта. Мел сехьа Ӏемаш ду. Майра, майра, кхера ца оьшу, майра тӀетӀадал. ХӀинца дам тӀетасар хьайн жимма цунна. Аса хӀинца, хӀинца. Ховш гуча ца бовлуш тӀе ца гӀулла хьайн. ДӀанисий, дӀанисий, хӀаъ. Иштта, иштта, хӀинца куьйгаш санна дӀай-схьа, хӀаъ, чуьра ара татта хӀинца. Хьайн хох ара ца бовлуш, чуьра ара таттал. ХӀинца хьайн кхера ца кхоьруш, хьайн дам тӀехула а тосуш. Хьайса хьайн дам, хӀаъ, иштта. ХӀинца хьайн куьйга царна дӀашоръе. Мох хьайоьлла, Марха, хӀинца карчал вай, чӀепал кашден. Ас гойтуш ду. Иштта хьажал. Мел хаза датталла. Сих-сих карчал деш, сих-сих, сих-сих, хӀа. Сияду. ХӀа, хӀа. ХӀинца хьайн том йоллуш меттиг юй, ма юй чех, чех, хӀунда аьлча хьал тӀера догур ду хьан. Тхо гуттар а уллехь хир ма дац хьуна. Иза ларо еза хьо ца догийча. ХӀара сехьарниг кечйина кеп дӀахӀотто еза хьан. Каде хила еза, хӀинца хьайн боху дама а дӀасахьийкегош. Цкъа хьайн кара хьаэцал, хӀо, хьажал, хӀа, иштта. Боху дам хилийта, дам хилийта, дӀадаьккха цу бухуннаг. ХӀа, хилийта, хӀинца хьалхе дуй дӀадаккха. Охьайилла. ХӀинца охко йолу хьалхе ду цунна ахь йистош, там йитан. Вахтае, чуьра ара татта. Иштта, иштта, хӀинца хьайн куьг дилла, пӀелгаш долчу куьг. Куьг иштта, хӀа, иштта мегаш ду хьуна, иштта куьйгаца, хӀа. Иштта. Хьажал, на, каде айнаш. Карчал хьайн? Ахкой? Вуьшта карчай охку царна. Вуьшта. Бо дам хьакхал, шорта дам хьакхал хьайн бо. ХӀа, иштта ехьа, хӀинца охьайилла, хӀинца хьайн охку хьегӀитта. Ахко хьакхай? Хьакха, хьакха. Лаахь тӀам бег йон, тӀам боцург йон, хьайн баьӀа хеттар. Цхьана ютти, цхьана томе ма хилийтла, иза а дон коьрта. Ерзош, пурала юьлуш. Цхьа оьзарз динчу санна ма йилла хьо оьзарз динчу санна. О, цхьаммо бехк боккхур бац хьуна хьо. И ца нислахь бехк боккхур бац хьуна. Коьртаниг хьо майра ялар ду. Шу Ӏемаш дуй ма хаьа массарна. Шен ца нисделча, жиманиг холчу хӀутту, йоӀарш хӀутту. Цкъа дуьххьара доцуш ма дац цунна. Иштта. Йистош таме ма хилийталахь, дика ца хуьлу. Хьаэцал, Айшат. Даттелли хьажал. Даттелли хьажитал. Даттелла хьин дила вахь. Айшат, бодил, бодил. Цу а даттелли цу ду. ХӀинца яьлла ю. Хьагайтал хьауьйцуш. Дама. Нийса, нийса, иштта даттелли. Хьагайтал, дӀанисъял. Хьажал, хӀинца тӀе йиллал, хьайн цӀар тӀе экъан тӀе диллал чӀепа. ТӀе диллал. Иштта кхера а ца кхоьруш. Цо чахчур дац, цунна цӀе йоккха яц вайшимма. Вай, хӀинца. Вайшимма дуьххьара доцуш дерг хьожур ду. ХӀинца, Айшат, ахь шолгӀаниг де. Айшат, хӀинца дагамас хьагуллина дам дуй? ХӀун дан деза? Юкъ. Юкъ ара татта деза, хӀа, иштта. Майда лело. ХӀинца кӀал чу юьллу хан хиллий? Кеп хьаэцний цо? Чу йиллал кӀал? Кхо Ӏайккхи. Ну, хьайн езачул вайн гина кхоъ дукха ца хуьлу цунна. Цигара хьаяхал хир ду хьуна, уллехь йилла езаш хир я. ХӀинца хьала, охи йисте веш соьнал ю, иза чу йилла, хӀинца хьагулъел. Хьагулъел. Дагамар хьуна дӀачӀагӀдалар хир ду хьуна. Айшатти гӀалат, ахь хьайна гур ду кхунна цуьнан гӀалат далахь дацахь. ХӀа, иштта тӀетуза. Иштта. ЧӀух, чӀух тӀетуза, хьан клей иштта. Муха поппа вовш латуш санна. ХӀинца, цуьнга са доӀийта йиш ма яций вай, хӀинца охьатаӀае жим-жим, хӀа. Нисса юкъ ара тотча, хӀа. Юкъ, юкъ тӀе еза, дӀа атта хуьлу вай. Хьо хьайоьлла хьажал хьайн. Даьллий хьажал. Хьал мо. ХӀумма хир дац, кхера ца кхоьруш. ХӀа, хӀинца хьалхе ду. Юьту ахь, хӀа. Айша, буха дам леладел, хӀинца хьалхе ду дам дӀадаккха. ХӀа, иштта. Мархас даьтта кечъеш ду вайн? ХӀетахь хьо хьош юй? Ю. Хьажа хьо. Дала мукъ вай доба стам ло ю, алссам. Шаьш кел тӀебаьхкинарш, хьовсаза йисинарг юй, оцу канал чохь хаза хьажа хьо шун дийр ду уьш. ДӀасакхо. Вай вуьш лаьттача Айшат шен болх хьабеш ю. Мел атта дуй, чӀепалг дан чӀогӀа атта ду. ТӀаккха цхьа хӀума а ду, и датталц шайна Ӏа ца лаахь даьтта дуй? ХӀосумас. Цу чохь кхерчи чӀогӀа мерас хуьлу. Ишколе цӀа веачи, шун меца ма хуьлу шу. Я да-нана цӀахь ца хуьлу, балха дахана, чохь воккха меца ца хуьлу. ХӀинца вай хьовсий, хьажа мел хаза даьтта делла хьай, машалла. Айшат шен бола хьадеш ю. Ас вообще никогда бод хьакхийна ма яц. Яц? Вай бод хьакхийна. ГӀиртам, гӀиртам. Иштта кӀеда са а ца нисло. ХӀинца Айшат охку дӀа а яьккхи хьажал. И чек, да. Ахь са доуьйтий, иштта хӀинца хьакха а бина, ахь са доуьйтий, чӀогӀа аьтта хуьлу. Цхьана метте схьагулъял вай дам. ХӀинца дӀанисъял хьайн куьйга царна кеп юй, дагамарениг датталуш я. ЮтӀа мичахь ю, том стенгахь ю, иштта куьйга хьожур ю хьо. Хьокхамаш санна цхьа итт чӀепалгаш хуьлу, нехан дой. Мел дог долу хьан уьш гичи. ХӀинца? Хадиш, чам бина? Муха бу чам? Мерза болуш бу, дика. Вай хьожа вуц туьйхьан, жин тух чам бина, шекар туьйхьан. Хьажа, хӀинца. Дагман далли? О, далла хьан. Юийла, юийла, хьажа. Машалла, Дела ма хаза ду, шан дӀа олу. Дуьллуш а гойтур ду вай. Айшатин жоьгӀа шух шен жайпалг дахьаш. Хаза витахь хӀинца иштта. Иштта. ХӀинца вай дилла дуьллуш чу дохкур ду кхуш, Дала мукъ лахь. Хьо зудбеш дина жайпалгаш тоьар дон, субден, субден. Иштта бугӀарани, иштта. Хьажа. О, Дела ма жайпалгаш ду, иштта хӀай. Ма хаза ду, иштта хӀай. Ма хаза жайпалгаш дина хьо, дика. Шуна хуур дацара иштта хазнаш да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Де хуур дацаре. Хьо са зудбеш санна. Цхьанне хуур дац уьш да. Вай, леладелчун дика дарий, хи дуй? Хи дуй, довла йилиш дика хуьлу. ЖайпалгӀа шуна. ХӀета хӀо тӀе, цӀера тӀе хьакха мегар бу шуна. Шайн дезаре кел. Со, дезар. Вай цуьш тӀадош хуьлуш хуьлий? ХӀаъ. Дила дезар, дилар бен. Ну, ма доху вай. Цхьаволчун, кегий долчу хенахь хьовш чӀогӀа дилаза дезар. О, вай иштта хӀуьтту, хьоьжуш Ӏара тхо нанош уьш дилаза даларе. ТӀаккха хӀара, дилла а ца Ӏаш, дууш, дов дӀадоьлхура, ловза доьлхура. Шайдакъ меца долуш. Йо, вай хьаша веача, мел хазахетара хьаша веача, дана бӀаьрг дӀа ма туьллури. ТӀаккха церан бӀаьрг дӀатиллича, ара дов доьлхура тхо. Йо, ара дойчи, тхайца болчу накъоша и чӀепалг декъа а доькъий, и делкъе яра. ЧӀогӀа самукъане хилла. ХӀинца санна ужин, завтрак, обед бохуш дацара хьалха. Уьдуш дӀаелира сан берал олура цхьамма. И санна уьдуш ловш, кариънаг юуш яра берал. ХӀинца вайна яа а ца юуш лаьтта, хьечаш, туьркаш, ма хьалдара тхо кегий долуш и сийна хӀумаш латта. Ша цӀоза санна тӀелетара тхо царна юуш. Хьажа, мел хаза ду уьш. Ай, чеп хин долуш хӀума дан. Вообще ничего.